始めましょうか。Shall we begin? Well, welcome back to Tika. ティカにお帰りなさい。Yeah. So today our series on the book of Zechariah has reached chapter 8. 今日私たちのゼカリア書のシリーズは 8章まで来ました。This is a really, really fun chapter. 今日の、章はすごい楽しい章です。It's all about a party. パーティーについて書かれています。Do you like parties? 皆さんパーティー好きですか？ I'm glad to hear that. You know, in general, humans seem to like parties. 一般的に人はパーティーが好きなようです。And the bigger they are, the better. すごい大きい、パーティーは大きい方が皆さん好きなようです。I looked up the world's biggest parties on the internet and found some surprising things. インターネットで世界最大級のパーティーを調べました。そしたらすごいびっくりすることが見つかりました。I found that one of the world's biggest parties is a foam party. 世界で一番大きなパーティーは泡パーティーだと分かりました。So there's just lots of music and foam spraying everywhere. 音楽をすごいかけて泡を、そこら中に噴射するのです。That's just sounds like fun, doesn't す it? ごい楽しそうですよね。There's also a big party where they build a human tower that's giant. 人間タワーを作る大きなパーティーもありました。Does anyone want to try it? やってみたい人。We can have a tower of one. Stand up. 一人で。Awesome! It's not giant. Maybe next time. So there's a celebration in Thailand where the entire country has a water fight in the streets. タイでは国中が通りで水かけ合戦をするお祝いがあるそうです。Did you know that Christianity is really all about a party? 皆さんはキリスト教が全てがパーティーについてだっていうことだと知っていましたか？ Well, it's true. それは本当です。We call the party the wedding supper of the Lamb. そのパーティーを子羊の婚宴と呼びます。One day, Jesus will return to earth visibly. ある日、イエス様は目に見える形で地上に戻ってこられます。He will come like a groom coming for his bride. 花婿が花嫁を迎えに来るようにイエス様はやってこられるのです。And we, the church, are his bride. そして私たち教会は彼の花嫁です。That day is going to be the biggest party that the universe has ever known. その日は全人類が知る中で最も大きなパーティーになるでしょう。And of course, the best parties have the best feasts. もちろん、その最高なパーティーには最高なごちそうがあるはずです。I'm sure that there's going to be lots of sashimi at the wedding supper of the Lamb. 子羊の婚宴ではきっとたくさんの刺身が振る舞われることでしょう。私は刺身が大好きです。It's good. But wait a minute. でもちょっと待ってください。Zechariah chapter 7 wasn't about feasting, was it, Josh? でも、ゼカリア書7章はごちそうについての話ではありませんでした。Last week, Josh talked about fasting. 先週、ジョッシュは断食について語りました。The people of Judah were fasting because they wanted the exile to end. ユダヤの人々はバビロン捕囚の終わりを望んで断食しました。By the way, fasting is the opposite of feasting. ところで断食とはごちそうを食べることの反対です。And no one ever sends out a party invitation like this. 次のようなパーティーの招待状を出す人はいません。You are invited to my party. あなたは私のパーティーに招待されています。Please come Saturday, June 18th, and enjoy a fast with us. 6月18日土曜日、私たちの素晴らしい断食を楽しんでください。There will be no food for anyone. そして誰にも食べ物は用意されていません。No. こんなのありえません。If you send out an invitation like that,
no one is going to come to your party. もしこのような招待状を出したとしたら、誰もパーティーには来ません。Fasts are not fun. 断食は楽しいものではありません。In the Bible, fasts are about mourning and repenting. 聖書の中では断食は嘆きと悔い改めのためだと語っています。People fast when they are desperate to get something they lack from God. 人は自分に不足しているものを神様から得ようと必死になっているときに断食します。The lack was behind the fast that we talked about last week. 先週お話しした断食の背景には、この欠乏が欠けているものがあったからです。In Zechariah's day, the people lacked freedom, a temple, and safety. ゼカリアの時代には人々は自由、神殿、安全ということが欠けていました。So they were fasting. そのために彼らは断食したのです。And in chapter 7, the people of Judah ask a question. そして7章ではユダの人々が質問をします。How long should we keep up our pattern of fasting on certain days? 特定の日に断食するということをいつまで続けるべきでしょうか。In other words, how long will we lack the thing that we're looking for? 言い換えれば、私たちが探し求めているものはいつまで欠けたままなのでしょうかということです。In their case, their motivation for the fast was the problem. その場合、彼らの断食への動機が問題でした。But chapter 8 looks into the future. しかし、8章では未来を見据えています。It says, in spite of all of your mistakes and failures, one day the fast will become a feast. あなたのあらゆる過ちと失敗にもかかわらず、いつかその断食が祝宴になると語っています。One day your life will not be about longing for what you lack. ある日、あなたに欠けているものを求めなくて良い日が来るということです。Your life will be about enjoying what you have. あなたの人生というものは、あなたが今持っているものを楽しむことということになるのです。Have you ever felt like your life is all about what you don't have? 皆さんは自分の人生は持っていないものばかりだと感じたことがありますか？ I think many people are like that. 私は多くの人がそのように感じていると思います。We don't have enough money. 私はお金を十分に持っていない。So we tend to make our lives about getting money. だからお金を得ることを人生の目的にしがちです。We do the same thing with success, love, respect, and just a bunch of other things. 成功、愛、尊敬、他の多くのことについても同じように感じがちです。Maybe you can sympathize with these feelings. そしてあなたはこれらの感情に同感できるかもしれません。Has your life become about pursuing what you don't have? あなたの人生は自分が持っていないものを終始追求するだけになっていませんか？ Zechariah 8 reveals 3 steps that will transform your life from fasting into feasting. ゼカリア8章はあなたの人生を断食から祝宴に変える3つのステップを教えています。These things, if you do them, you can stop living to get what you lack. これらのことを実行すれば、あなたに欠けているものを手に入れるために生きることをやめることができます。Do these things and you can start enjoying what you have. これらのことを実行することで、あなたは自分に今あるものを楽しむことができるようになります。Step 1, recognize the party. ステップ1、パーティーを認識する。Have a look at Zechariah 8 verses 18 through 19a. ゼカリア書8章18節と19節の前半部分を見てみましょう。The word of the Lord Almighty came to me. This is what the Lord Almighty says. The fasts of the 4th, 5th, 7th, and 10th months will become joyful and glad occasions and happy festivals for Judah. さらに私に次のような万軍の主の言葉があった。万軍の主はこう仰せられる。第4の月の断食、第5の月の断食、第7の月の断食、第10の月の断食はユダの家にとっては楽しみとなり、喜びとなり、嬉しい礼祭となる。This is a kind of weird thing because in chapter 7, the people had only asked about one fast.
7章では人は一つの断食についてしか尋ねていなかったので、これはちょっと変です。But now God speaks to them about 4 fasts. しかしここで神様は4つの断食について語っています。Each one of these fasts lined up with events connected to the destruction of Jerusalem. これらの断食それぞれはエルサレム崩壊に関連する出来事と一致しています。And God promises to turn them all of these fasts into feasting. そして神様は4つの断食すべてを例祭に変えることを約束してくださっています。Not just one, all 4. 一つではありません。4つすべてです。This means God's final restoration will be more than anyone imagined possible. ということは、神様の最後の回復は誰もが想像していた以上になるということです。One day, God will transform all mourning and lack into abundance and feasting. ある日、神様はすべての嘆きと欠乏を豊かさと祝宴に変えてくださるということです。But in spite of this prophecy, the fasts continued. しかし、この予言にもかかわらず断食は続けられました。The Jews kept waiting for their fasts to become feasts. ユダヤ人は断食が祝宴になるのを待ち続けていました。In fact, when Jesus was born 500 years later, the Jews were still fasting in the 5th month. 実際500年後にイエス様が生まれた時もユダヤ人はまだ第5の月に断食をしていました。They did this because they weren't satisfied with the rebuilt city and temple. 彼らは再建された都市と神殿に満足していなかったのでそのことをしました。They wanted freedom from foreign domination. 彼らは外国の支配から解放されたかったのです。So they kept fasting. そのために彼らは断食し続けました。They kept waiting. そして彼らは待ち続けました。But do you know who didn't fast? でも断食をしなかった、誰が断食をしなかったか知っていますか？ Jesus' followers. イエス様の弟子たちです。When some people asked about it, Jesus said this. ある人たちがそのことについて尋ねたとき、イエス様はこう答えました。How can the guests of the bridegroom mourn while he is with them? The time will come when the bridegroom will be taken from them, and then they will fast. 花婿に付き添う友達は花婿が一緒にいる間はどうして悲しんだりできましょう。しかし花婿が取り去られる時が来ます。その時には断食します。I found this on Amazon. 私はこれを Amazon で見つけました。Amazon just has everything. Amazon は何でもあります。If you're looking for a confetti bazooka, Amazon's got one. 紙吹雪バズーカって検索したら Amazon でありました。This is meant to get a party started. これが、パーティーの始まりです。Let's see if it works. これどうなるか見てみましょう。I've never tried this before, so I やった apologize こと in がありませ advance. ん。なのでどうなるか分かりません。Okay, here goes. Okay, now people have accused me of favoring this side, so equality is necessary. 両方やらないといけないのでこっちも行きます。Jesus' words are essentially a confetti bazooka. イエス様の言葉は本来紙吹雪のバズーカなのです。Jesus is saying, Zechariah's feast is here. イエス様はゼカリアの祝宴はここにあると言っています。The fast is over. 断食は終わりだ。It's time to celebrate. お祝いの時です。Jesus fired the bazooka. イエス様はこのバズーカを発射しました。He started the party. イエス様はパーティーを始めました。But most people didn't recognize it. でもほとんどの人はそれに気づいていません。They didn't recognize the party because, the Romans hadn't left. ローマ人が去っていなかったので彼らはそのパーティーに気づいていませんでした。They didn't recognize the celebration because it didn't fit their expectations. それは彼らの期待にそぐわなかったので彼らは祝宴を認めませんでした。They expected life to be perfect before the party started. 彼らはパーティーが始まる前に人生が完璧になることを期待していました。But Jesus starts a party in the middle of life's mess.
しかしイエス様は人生の混乱の真っ只中にパーティーを始めました。No one expected that. 誰もそれを予期していませんでした。So people accused Jesus of being a glutton, a drunkard, friend of sinners. だから人々はイエス様は大食漢、酔っ払い、罪人の友だと非難しました。It didn't seem appropriate, you know. それが適切だと思えなかったからです。Parties should only happen under the right circumstances. パーティーは適切な状況の中でのみ起きるべきでした。But Jesus says, I am the party. でもイエス様は私がパーティーですと言われました。Wherever I am, celebration is always appropriate. 私がどこにいようとも祝宴は常に適切です。This truth has important consequences. この真実は重要な結果をもたらします。It means being able to celebrate and enjoying life does not depend on your circumstances. それは人生を祝い、楽しむことができるかどうかはあなたの状況に左右されないということです。It depends on who you're with. それはあなたが誰と一緒にいるかで決まってきます。Wouldn't it be great if you could stop waiting to enjoy life? 人生を楽しむことを待つことを終えることができるとしたら素晴らしいと思いませんか？ If I just get that raise, then I'll enjoy life. お給料さえあれば人生を楽しむことができる。If I just can fix my marriage, then, I'll start enjoying life. 結婚生活がうまくいけば人生を楽しめる。The party is here now. そうではなくてパーティーは今ここにあるのです。You just have to recognize it. 皆さんはそのことを認識すればいいのです。Or rather, you just have to meet Jesus. というか、イエス様に出会えばいいのです。So the first step to start enjoying life is recognizing the party that's already here. 人生を楽しむための最初のステップは、すでにここにあるパーティーを認識するということです。The second step is to get to know the host. 2つ目のステップは、主催者を知ることです。We see this in the last words of verse 19. そのことは19節の後半部分に見ることができます。Therefore, love truth and peace. だから真実と平和を愛せよ。These words are about our response to the party. これらの言葉は私たちのパーティーの応答についてです。If we recognize the party, 私たちがパーティーを認識し、if we see that fasting has become feasting, そして断食が祝宴になることを理解したら、then we should love truth and peace. 私たちは真実と平和を愛すべきです。But truth and peace aren't really like things. しかし真実と平和っていうのは実際はものではありません。Jesus says this about himself in the Gospel of John. イエス様はヨハネの福音書の中でご自分についてこのように語っています。I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. イエス様は彼に言われた。私が道であり真理であり命なのです。私を通してでなければ誰一人父の身元に来ることはありません。And speaking of Jesus, Ephesians 2:14 says, For he himself is our peace. イエス様について言えば、エペソ2章14節で、キリストこそ私たちの平和でありと語っています。When we recognize the party, our natural response is to love Jesus who hosts the party. 私たちがパーティーを受け入れるなら、パーティーの主催者であるイエス様を愛することが自然的な応答なのです。Have you ever heard of party crashing? 皆さんはパーティークラッシャーというのを聞いたことがありますか？ Sometimes people who don't know the host try to sneak into parties. 時々パーティーの主催者を知らない人がパーティーに忍び込もうとすることがあります。One of the most famous party crashers is this guy named Aaron Barshak. 最も有名なパーティークラッシャーの一人はアーロン・バーシャックという名前の人です。He crashed Prince Harry's 21st birthday party at Windsor Castle. 彼はウィンザー城で行われたヘンリー王子の21歳の誕生パーティーに忍び込みました。He did it wearing a pink dress, a turban, and sporting a long black beard. 彼はピンクのドレスとスターバンを身につけ、長い黒ひげを生やしていたのです。
No one noticed he didn't belong there. そして誰も彼がそこにいるべき人ではないと気づかなかったのです。People crash parties because they want the fun and the food of a party. パーティーの楽しみや食べ物が欲しくてパーティーをぶち壊すパーティーに忍び込む人がいます。But because Jesus is the party, you can't crash the party I'm talking about. でもこの場合イエス様がパーティーなので私が話しているパーティーをぶち壊すことはできません。There's no shortcut. 誰も、それを、邪魔することはできないのです。We can only fully enter the fun when we know and love the host. 私たちがパーティーの主催者を知り、愛した時のみ楽しみを味わうことができます。But he is truth and peace. しかし、イエス様が真実で平和なのです。He's easy to love. そしてイエス様を愛することは簡単です。By the way, you're at the party right now. ところで、皆さんは今パーティーにいるのです。When life gets tough, it's easy to forget that the party has started. 人生がタフになるとパーティーが始まっていることを忘れがちです。But church is where we Christians are reminded that the party has started. しかし、教会は私たちクリスチャンにパーティーが始まっていることを思い起こさせてくれる場所なのです。It's where we remember that life isn't about striving for what we lack. 教会は人生に欠けているもののために努力するのではないということを思い出させてくれる場所なのです。Life is about enjoying what we have. 人生は私たちが今持っているもの、あるものを楽しむものなのです。But maybe you're not yet a Christian. でも、あなたはまだクリスチャンになっていないかもしれません。Don't worry. でも心配しないでください。Church is for you too. 教会も皆さんのためのものです。Church is where you can get a taste of the feast. 教会は皆さんが祝宴を体験できる場所です。You can experience just a little bit of what it means to enjoy life fully. 人生を十分に楽しむとはどういうことなのかをほんの少し経験することができる場所です。So the first step is recognizing the party. ですから最初のステップはパーティーを認識することです。The second step is getting to know the host. そして2つ目のステップはパーティーの主催者と知り合いになることです。Here's the third step that will allow you to enjoy what you have instead of living to get what you lack. 足りないものを手に入れるために生きるのではなく、持っているものを楽しむための第3のステップをご紹介します。Invite others to the party. 他の人をパーティーに招待する。This is what the Lord Almighty says. In those days, 10 people from all languages and nations will take firm hold of one Jew by the hem of his robe and say, "Let us go with you because we have heard that God is with you." 万軍の主はこう仰せられる。その日には外国語を話すあらゆる民のうちの10人が一人のユダヤ人の裾を固くつかみ、私たちもあなた方と一緒に行きたい。神があなた方と共におられると聞いたからだという。Zechariah's prophecy doesn't just say that the feast will become, or the fast rather, will become feasting. ゼカリアの預言はただ断食が祝宴になるということを言っているのではありません。It says that the nations of the world will enjoy the party. それは世界の国々がパーティーを楽しむと語っています。Maybe you're thinking, this party sounds great. あなたはこのパーティーは楽しそうだなと思っているかもしれません。But I don't think I'm invited. でも自分が招待されているとは思えない。Stop right there. でもその考えをやめてください。You are invited. あなたは招待されています。In fact, Jesus has given his church the job of making this known. 実際イエス様はこのことを知らせる仕事を彼の教会に与えられました。We have been sent into the world to shine light into the darkness. 私たちは暗闇に光を照らすために世界に送られています。In the darkness, people work hard to get what they lack. 暗闇の中で人々は自分に足りないものを手に入れるために必死に働きます。They keep chasing it and can't enjoy life. 彼らはそれを追い詰めるばかりで人生を楽しむことができません。But as the church shines the light of Christ into the world, しかし、教会が世界にキリストの光を照らし出すと、
Invitations to the party began to appear everywhere. パーティーへの招待はあらゆるところで現れ始めます。Look, there's one. Hey, I think there's one. Yep, there's one right there. Invitations everywhere. Look at that. And you know what? 皆さんご存知ですか？ Inviting others to come to the party is the most fun part of the party. パーティーに来るように誰かを誘うっていうところがパーティーの一番楽しいところです。It turns out that sharing what we have helps us to enjoy it all the more. 私たちが持っているものを分かち合うことでそのすべてをより一層楽しむことができるのです。This morning, if you are ready to join the party, just let us know. 今朝パーティーに参加する準備ができている方という方がいらしたらどうぞ私たちにお知らせください。We will be happy to explain more to you about how you can become a Christian. クリスチャンになるとはどういうことかということをもっと説明させていただきたいと思います。As you go out this week, remember the worship way of life is a party. 今週教会から帰った後も礼拝の生活を生きるとはパーティーであることを覚えていてください。Enjoy what you have in Christ and share it with others. そしてキリストにあってあなたが持っているものを楽しみ、それを他の人に分かち合ってください。